Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj tsoom ywg tug mloog no thiab tshua. Es zoo siab uas koj rov qab qee lub sij hawm es tig los mus koom kuv dua thiab. Peb rov tau los mus sib ntsib nyob rau zaum no, kuv kuj yuav rov qab los muab ib txoj me dab neeg kev hlub kev nkauj kev nraug, daj deeg tsis sib tau mob mob lub siab tsis txawj tag li. Yog li nyob rau zaj no kuv kuj muab tis lub npe hu hais tias koj tseem nyob nraim hauv kuv lub siab. Nyob rau zaj no los yog ntu no kuj muaj ntsiab lus txawv txav, tu siab lom zem sib txuas pes daws mus ua ke. Es yog li kuv kuj vam thiab cia siab hais tias tej zaum kuj yuav tsim nyog qhov nej tsoom phooj tsoom ywg tos tos kuv lawm thiab, uas nej tos tos kom kuv los mus tham dab neeg sib hlub rau nej mloog. Yog li lub sij hawm tom ntej no, kuv thov coj caw thiab yaum tag nrho ib tsoom phooj tsoom ywg, es tshwj xeeb kuj yog koj tus tab tom mloog kuv nyob rau lub caij nyoog no. Nyob rau zaum no kuv lub qa los kuj mob tsawv thiab txhawv qa tsawv thiab, es txawm tias kuv tham tau tej qho uas tsis meej pem thiab nej tsis nkag siab los thov zam txim ntau ntau thiab. Es ho thov nej muab xav hais tias kuv muab tham ua kev lom zem rau peb xwb los nawb. Es yog li cia kuv muab pib raws li tom ntej no. Ces kuj tseem nyob rau yav ntuj qub qab uas yog li thaj tsam li hais tias tsov rog no nyuam qhuav los mus dhau tsis ntev xwb. Ces tom qab hais tias lub teb chaws Nplog los yog tias tsov rog loj ntawd los mus ploj thiab xaus tag ntawd, thiaj li tseem muaj ib co niag kwv tij Hmoob Xyooj thiab ib co niag kwv tij Hmoob Vaj. Lawv kuj tseem khiav los mus ua ke nraim los mus nyob rau hauv ib lub niag zos, lawv hu tias zos Dej Tsuas no. Nyob rau lub sij hawm thaum hais tias cov kwv tij Hmoob Vaj thiab kwv tij Hmoob Xyooj no khiav los mus nyob rau hauv, muaj tej yim neeg muaj tej txhia neeg uas yog lub sij hawm thaum lawv khiav ntawd, lawv los mus nqa tau lawv tej me nyiaj txiag thiab tej me khoom muaj nqis nrog lub cev los mus ntau. Ces tej yim no lawv kuj los mus ua neej ntsiag to thiab los mus ua neej muaj noj muaj haus, xwm teb xwm chaw thiab tsis txom nyem. Tab sis nyob xws li ntawm cov uas ho khiav los es tej thaum ho ntsib kev phom sij tej, es tej nyiaj txiag thiab tej khoom muaj nqis nyob puab ib ce nrog cev ntawd ho tau poob tau ploj lawm thiab, ces kuj tseem tshuav cev qhuav thiab nrog rau cev puav khaub ncaws xwb. Tej yim zoo no no ces kuj txawm txom txom nyem tsis txawj tag no na. Ces nyob rau lub sij hawm thaum los poob rau hauv kuj txawm muaj ib yim Hmoob Xyooj. Mas yim Hmoob Xyooj no ces kuj yog ib yim uas txom txom nyem tsis txawj tag li, rau qhov tias lub sij hawm nws khiav tsov rog los tsis muaj txoj hmoo, es tau los mus ntsib neeg phem tej, los mus muaj tej nyiaj tej txeeb thiab muab lawv tua ib txhia los kuj tau ploj tau tuag lawm. Ces kuj tseem tshuav ib yim Hmoob ntawd khiav los mus nyob rau hauv xwb, nrog rau ib co me nyuam thiab no na. Nyob rau lub sij hawm dhau los mus tsis ntev rau puag tom qab no xwb, yim Hmoob Xyooj no thiaj txawm muaj ib tug tub. Nyob rau lub sij hawm thaum yim Hmoob Xyooj no tus tub no twb loj mus nto nraug lawm. Tom qab loj nto nraug ntawd nws kuj txawm tuaj mus yuav lawm ib yim Hmoob Vaj. Mas cov Hmoob Vaj ntawd kuj yog ib co Hmoob uas lawv kuj muaj txiag nplua nuj thiab, los yog hais tias muaj noj muaj haus nyob xwm teb xwm chaw lawm. Ces lub sij hawm hais tias yim Hmoob Xyooj no los mus yuav tau, ces tom qab yuav tau ntawd lawv tuaj los mus ua tshoob no ces yim Hmoob Xyooj no yeej tsis muaj ib qho nyiaj them tus nqi taub hau li. Niam tais yawm txiv phua li thaj tsam tias plaub daig no los yim Hmoob Xyooj no yeej tsis muaj ib daig los mus them kom yog ib qho nyiaj li. Rau qhov tias nws qhuav khiav los mus nyob tau ib niag ntu puag tom qab no xwb ces nws ua neeg tawg teb tawg chaw thiab tsis muaj teb khwv noj khwv haus, tsis muaj kwv muaj tij pes tsawg thiab. Es yog li ntawd thiab txawm tias twb tau ob peb xyoos uas yog tus tub twb loj nto hluas lawm los yeej khwv tsis tau ib qho tej los mus khaws cia li. Tsuas yog hais tias khwv tau mov noj nyob los mus thawm niaj thawm xyoo xwb. Ho tej xyoo no ces twb tsis tau mov noj thawm xyoo, tseem xa mov qos thiab mov kuam sib txuas pes daws xwb no na. Ces yeej txom txom nyem kawg nkaus hauv yim Hmoob Xyooj tsev no ces tib tse ua kaj taw nrig thiab tej niag pam vov chaw pw tej, tej daig uas khaub khaub hlab thiab tsw tsw plua tshauv dag zog li. Mas lub sij hawm thaum yuav tau ntawd thiab no ces tsis muaj dab tsi them li thiab. Yog li ntawd niag niam tais thiab yawm txiv Hmoob Vaj ntawd thiaj los hais rau lawv tog uas vauv hais tias, tsis ua li cas los mas, tib co niag kwv tij Hmoob xwb yeej paub hais tias nyuam qhuav tsiv los mus tsis ntev, Es yog li ntawd nej thiab peb los yeej txom txom nyem ib yam thiab, tsis hais nej tsis hais peb los ib yam nkaus xwb. Yog li lub sij hawm no ob tug me nyuam lawv ho sib sib ntshaw thiab ho twb sib hlub es ho sib tau lawm thiab no ces, yog tam sim no tej es nej ho tsis muaj ib txhiab ib kis tej los yeej tsis ua li cas li. Tsuas yog tias nej coj peb tus ntxhais mus no ces nej txawj txawj hlub thiab rau rau siab coj mus hlub thiab coj mus khwv noj khwv haus xwb, es tsis pub nej los mus ua phem thiab los mus ua siab dub los mus ntaus kuv tus ntxhais na. Nej coj mus no ces peb tsis sau nqi os. Es yog tias xyoo puav tom ntej yog tus ntxhais thiab tus vauv ho txawj khwv, es nkawd khwv tau li cas los nkawd ho pub wb noj thiab, tau nyiaj me ntsuj me ntsis los ho nqa tuaj rau wb ho xam pom wb tej txiaj ntsig, wb tej me kua mis thiab tej dag zog tus tu tus ntxhais ho loj hlob tuaj xwb no los ho xam pom tej no los mam li rov qab nqa tuaj los yeej tsis ua li cas no na. Ces thaum ntawd tog vauv uas yog tog Muaj Xyooj ntawd kuj tau los mus teb hais tias, yog li ntawd thiab ces kawg li ntawd lawm xwb, rau qhov tam sim no tuag los tuag tso los dim xwb tsis muaj dab tsi li. Vaj tse ces nqha nrig xwb. Yog li nej ua niam ua txiv ho muaj lub siab loj siab dav li ko thiab no ces tsuas yog hais tias thaum ua neb tsaug xwb os mog, es mam li coj neb tus ntxhais los mus rau rau siab hlub thiab los mus khwv noj khwv haus seb xyoo puav tom ntej no ho puas yuav ntxiv tau me ntsis nqi taub hau rau neb thiab xwb no na. Yog li ntawd lawv kuj tseem los muaj sib tham li ntawd tso tseg xwb, hais yam hais tias tsis muaj xyoo tsis muaj sij hawm uas rov qab los them lub nqi taub hau li no ntag. Ces tom qab ntawd, thaum tias niag tub Muaj Xyooj ntawd los tau tus ntxhais Hmoob Vaj lawm, es twb coj los mus ua neej tau ib ntus, twb muaj me nyuam li thaj tsam tias ob peb leeg ntawd twb loj lawm thiab, los yeej khwv tsis tau los mus them li thiab. Phem tsab ntawd thiab no ces niag Muaj Xyooj ntawd txawm los mus quav yeeb quav tshuaj, ces coj lub siab lug lug kawg nkaus. Tej thaum yog tias yeeb tag thiab tshuaj huam tuaj thiab no ces, yeej muab niag niam Hmoob Vaj ntawd ntaus xwb. Muab ntaus li thaj tsam thiab thawj zaug ntawd, ces niag niam tsev Hmoob Vaj uas yog hais tias niag ntxhais Hmoob Vaj ntawd twb khiav mus rau tom tog neej tog tsav rau thiab. Ces lawv twb hu niag vauv Muaj Xyooj ntawd tuaj mus hais ib zaug. Ces lub sij hawm thaum hais ntawd thiab no mas, lawv kuj tseem hais tsis tshua hnyav pes tsawg thiab. Lawv kuj tseem ntuas ntuas ob tog, uas yog ntuas tus ntxhais thiab tus vauv hais tias, kom neb mus ua neej no ces txawj sib hlub es ntsia luag tej ua neej thiab, tsis txhob los mus tub nkeeg, tsis txhob mus coj lub siab luv, tsis txhob los mus nrog luag tej quav yeeb quav tshuaj, es rov qab los mus ces ua zoo sib hais xwb. Tej yam me me thiab los muab ua kom tag, ho tej yam loj loj los muab ua kom me me xwb, tsis txhob sib ntaus rhuav ntsej muag kawg nkaus li no na. Yog li ntawd, lub sij hawm thaum yuav los thiab no ces, tog dab laug uas yog tog neej tog tsav thiaj los mus teb hais tias, yawm yij os, hais li no rau koj na, peb tus muam no yog muab hais los txog peb pub dawb rau koj xwb. Yog tias koj coj mus koj tseem tsis txawj hlub, es koj tseem rov qab ua thiab koj tseem rov qab muab ntaus khiav tuaj rau peb thiab no ces, peb ua tuaj es koj txhob tu siab nawb os mog. Txawm yog tias peb yog yawm yij yawm dab los yog lub sij hawm thaum ntawd, ces peb yuav tau ua raws txoj cai lawm xwb es koj txhob tu siab thiab. Hais no rau koj xwb, koj coj peb tus muam mus ua neej no ces, yog tej qho nws coj tau siab luv thiab coj tau tsis zoo tsis ncaj rau koj, koj tsis txhob muab ntaus, koj coj tuaj rau peb hais. Yog thaum peb tog ua neej ua tsav peb hais tsis tau lawm thiab no ces, koj yuav ntaus yuav cem yuav ncaws li cas los peb yeej tsis hais lawm. Tab sis tsis tau muaj ib qho uas los mus txog peb tog neej tog tsav tes, tsis txog peb ncauj peb lus li. Tos nco xwb koj twb muab ntaus khiav tuaj lawm. Yog li no tsis pub muaj zaum ob txuas ntxiv lawm na. Yog tseem muaj thiab ces ntshe peb yuav zam tsis tau koj lawm thiab. Zaum no xav tias thawj zaug los qhia peb sawv daws paub thiab xwb no na. Ces niag yawm yij kuj lam lav thiab, ob niag kuj rov qab los mus ua neej tsis ntev rau puag tom qab no xwb. Ua ciav niag tub Muaj Xyooj ntawd tseem rov qab pheej los mus haus yeeb haus tshuaj li qub xwb, tub tub nkeeg kawg nkaus. Tsis pab niag niam tsev uas yog lawv tus ntxhais Hmoob Vaj ntawd ua noj ua haus thiab tsis pab tej me tub me nyuam tej ua noj ua haus li. Kav kav lawv npau taws thiab lawv los tsa thaum twg ces muab niag niam ntaus xwb. Ces twb muab niag niam ntaus ib zaug uas yog nqaij ntuag ntshav nrog, xa ua nws tej me lauj tshib thiab tej niag uas pob tw tej ces nws twb muab ncaws doog tas thiab muab ntshiab muab npaws ua nws to tag li no ntag. Tseem muab ntaus ua qhov ntswg los los ntshav rov qab khiav tuaj rau zaum ob thiab. Ces thaum ntawd ces tuaj txog ces ub, cov neej cov tsav lawv thiaj los mus sib tham, lawv thiaj tias, Ub, niag vauv no phem dhau lawm, ntaus neeg dhau lawm. Yog tsis muaj nrauj thiab ces ntshe tsis ntev ntshe muab peb tus ntxhais tsim tuag xwb no ntag. Ces lawv kuj sib sib tham, ces kuj muaj ib niag txiv hlob los mus hais tias, Ob, txhob tsawm maj, peb twb tsis tau los mus ua ntaub ua ntawv, los mus nias tes thiab lav li cas li. Yav tas los peb tsuas tham xwb mas ntshe tej zaum vauv tsis ntshai. Es yog li ntawd thiab no ces ntshe cia peb yuav tau los mus ua ib daim ntaub daim ntawv cia tso tseg rau cas. Nyob nyob lwm zaus rov qab muaj ntxiv zaum peb thiab no ces thiaj li muaj daim ntawv no coj los ua pov thawj ces peb yuav nrauj thiab peb yuav ua li cas peb thiaj ua yooj yim no na. Lawv thiaj li khoob khuab li ntawd. Ob hnub tom qab lawv tso lus mus raws niag vauv Hmoob Xyooj rov qab tuaj thiab. Lawv thiaj los mus ua tawv tawv thiab hais rau niag vauv hais tias, Ub vauv, koj muab peb tus ntxhais ntaus dhau lawm, yog li no thiab ces ntshe yuav tsis tau lawm na. Xav xav tias yuav muab nrauj los yog hais tias yuav muab koj nplua ib teg thiab, tab sis yeej vim yog hais tias peb tsis tau muaj li cas thiab peb tsis xav kom uas nej lub neej los mus tawg li cas li. Tam sim no neb muaj me tub me nyuam lawm, tsam ib pliag nyuab nyuab neb thiab nyuab nyuab me tub me nyuam, ua nyuaj neb ces kuj nyuaj peb ib yam thiab xwb. Yog li ntawd thiab ces zaum no yog zaum kawg uas peb yuav muab rau koj lawm na. Peb yuav los mus ua ntaub ua ntawv nias tes tseg cia, hais tias txwv tsis pub muaj ib zaug ntxiv lawm. Tom ntej no mus yog tias tseem rov qab muaj, koj rov qab muab peb tus ntxhais ntaus tuaj txog peb thiab, yog tias nws tsis txhaum koj rov qab muab ntaus li qub xwb no ces ntshe peb yuav tau muab koj nplua los mus kho thiab. Peb tus ntxhais peb tsis pub rau koj lawm na, es me tub me nyuam tej los tsis pub rau koj lawm, rau qhov tias koj twb muab ntaus ob zaug sab sab lawm. Yog li ntawd lawv thiaj tau los mus sib sib tham, lawv tseem los mus ua ntaub ntawv nias tes tseg cia no ntag. Rov qab los mus tau ib niag ntu ob lub xyoos tom qab xwb ua rau cov me tub me nyuam los kuj yuav loj nto nraug tej tag lawm thiab. Ces nyob rau lub sij hawm thaum zoo li no, mas niag vauv ntawd nws kuj tseem ntaus kawg thiab los mas. Tab sis tseem ntaus npaum li cas thiab no los zoo li lawv tus uas ntxhais Hmoob Vaj los yog tus niam tsev ntawd, nws tej me tub me nyuam los kuj loj tag thiab. Nws kuj paub lawm hais tias, ub, yog khiav rov qab tuaj mus ua nkauj fa ces ntshe yuav kawg sib nrauj lawm xwb. Mas nws kuj tsis xav rau nws tus txiv thiab, tab sis nws kuj xav rau cov me tub me nyuam hais tias, txawm zoo thiab phem los ob niag twb muaj me tub me nyuam los mus ua ke lawm, los mus ua neej laus li ntawd lawm. Yog zoo tsis zoo es nws tseem khiav mus txog thiab, lawv tseem rov qab muab hais muab nrauj thiab ces ntshe nws cov me nyuam yuav ua ntsuag, yuav tsis nrog luag muaj niam muaj txiv nyob los mus ua ke thiab. Ntshe me tub me nyuam yuav ntshaw niam ntshaw txiv txoj kev hlub kawg. Es yog li ntawd thiab ces kav puam chawj, txawm muab yus ntaus kiag tsuav tsis tuag xwb ces kav liam kav puam chawj es mam uv mam tiv mus no na. Txij li thaum ntawd los txawm yog tus txiv tsev ntawd muab tus niam tsev ntaus npaum li cas los tus niam tsev ntawd yeej uv thiab yeej tiv xwb, yeej tsis qhia leej twg paub. Muaj ntau zaug thiab qee zaum tus txiv tsev Hmoob Xyooj muab tus niam tsev ntawd ntaus ua nqaij ntuag ntshav nrog thiab tuag tsheej tsig lawm los tus niam tsev rov qab tsim los, ces tus niam tsev kuj peem peem txoj sia thiab los mus nrhiav tshuaj tej los mus ntoog mob xwb. Ua ua neej los mus ntau laus nkoos txog puag thaum tej me tub me nyuam es twb los muaj tub muaj nyab thiab twb los muaj poj niam tub se no na. Tab sis txawm yog li ntawd los twb daws tsis tau qhov teeb meem, vim yog hais tias twb ua rau uas tog neej tsa Hmoob Vaj tod muaj kev cia caub thiab lawv twb ntxub ntxaug lawm, rau qhov tias twb ua ob zaug plaub li ntawd thiab. Tsis tas li los tej niag nuj nqis taub hau los yeej tsis them los mus tav ntuj li ntawd, thiab tsis tas li ntawd los tseem muab tus ntxhais ntawd ntaus tsis ua hnub ua hmo. Lawv yeej paub txhua txhua zaus hais tias muab tus ntxhais ntawd ntaus tuag tsheej tsig lawm thiab, tab sis vim yog tsis khiv tuaj ces lawv kuj tsis pom qab, tsis muaj cai los mus ua ciav, kuj tseem yws yws cia puag tom tej tsev thiab xwb no na. Ces ub, los mus ntev ntev tau ob peb xyoos tom qab no, tsob niag uas Hmoob Xyooj ntawd kuj txawm muaj ib tug tub thiab, lub npe hu tias Thaj Yeeb no. Ho tsob Hmoob Vaj ntawd ces kuj txawm muaj ib tug niag ntxhais thiab, lub npe hu li Nkauj Sua no. Nyob rau lub sij hawm thaum hais tias Thaj Yeeb thiab Nkauj Sua nkawd loj los mus tiav nkauj tiav nraug, nyob rau lub caij nyoog sij hawm thaum no, ob niag kuj tau los mus ua nkauj ua nraug thiab, Ob niag kuj tau los mus sib sib nyiam thiab sib sib swm kawg nkaus li. Tab sis nyob rau lub caij nyoog sij hawm thaum thawj thawj ntawd na mas, nyob rau txheej thaum ub ntawd no ces cov niag Hmoob nyob puag pem toj siab ntawd lawv txoj kev plaws nkauj nraug, kev sib tham, ces lawv tsis zoo li peb txheej niam no es yuav mus tham tso tshav lug thiab taws fais pom kev nra paug. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd no ces lawv txoj kev sib tham mas yog nyob rau lub qhov tsev xwb, twb tsheej tag hmo ces mam tuaj ntxhi ntxhi thiab xwb no na. Mas nyob rau lub caij nyoog thaum hais tias thaum tub uas Thaj Yeeb ntawd nim qhuav muaj hnub nyoog li thaj tsam li hais tias 15 xyoo tawm, es twb yuav mus rau 16 xyoo. Ho lub sij hawm ntawd no ces tus ntxhais Nkauj Sua nim qhuav muaj hnub nyoog li thaj tsam li 15 xwb. Ces lub caij nyoog thaum ntawd no mas tus Thaj Yeeb no mas txawj txawj tshuab ncas kawg nkaus no na, rau qhov tias nws kuj yog ib tug neeg nyiam nyiam kawm ncas thiab. Tab sis dhau ntawm ncas no ces nws kuj tsis nyiam los mus tshuab dab tsi no thiab. Ces nyob rau lub sij hawm thaum nws tuaj tham tau uas niag Nkauj Sua no mas txhua txhua hmo, thaum noj hmo tag es cov laus lawv twb pib pw li thaj tsam 8 moos mus rau 9 moos no ces nws mam li nqa rab ncas ntawd tuaj los mus tshuab tshuab rau ntawm phab ntsa uas yog nraum qhov uas Nkauj Sua pw uas ncaj ncaj ntawd. Mas tuaj mus tshuab tshuab no ces Nkauj Sua paub hais tias yog nws ces Nkauj Sua mam li rua muag thiab mam li mloog ces ua ciav mam li hnov uas suab ncas ntawd los mus ntsiag, ces mam li hnov Thaj Yeeb ntawd los mus ntxhi ntxhi thiab tham tham Nkauj Sua xwb. Ces Nkauj Sua yeej cia cia siab kawg nkaus. Txhua txhua hmo thaum tias noj hmo tag uas Nkauj Sua nce chaw pw no ces Nkauj Sua ces yeej cuab pob ntseg es mloog rawv seb puas hnov lub suab ncas ntawd rov qab tuaj tshuab rau nraum no xwb. Yog thaum twg hnov no ces Nkauj Sua mam li ua pob qa los mus los kom uas Thaj Yeeb ntawd los mus hnov ces ob niag mam li sib tham xwb no na. Ces ob niag twb sib sib tham nyiag ntawm tham ntawm qhov tsev ntawd los mus tau ib niag hli puag tom qab no xwb no ces ub, nyob rau hauv uas Thaj Yeeb lawv tsev neeg kuj tsis muaj pes tsawg leej thiab, muaj kiag Thaj Yeeb thiab muaj Thaj Yeeb niam thiab Thaj Yeeb txiv xwb. Ces Thaj Yeeb txiv no mas yog ib tug neeg uas nyiam nyiam tshuab qeej thiab nyiam nyiam peb Hmoob niag kev cai dab qhuas kawg nkaus, yog ib tug txiv qeej uas kuj muaj koob muaj npe thiab. Ces lub sij hawm thaum ntawd no ces Thaj Yeeb txiv thiaj los hais rau Thaj Yeeb hais tias, Me tub, kuv los tsis txawj yug thiab, yug tsis tau pes tsawg leej, tau koj tib leeg xwb, es koj ho puas nyiam txog thiab koj ho puas xav kawm qeej os? Yog koj nyiam thiab koj muaj lub siab tias xav kawm kom paub no ces kuv qhia koj los mas. Tsam nyob nyob mus es ho tag kuv lawm thiab, es thaum ntawd tshuav koj xwb es koj ho tsis paub. Tom ntej no koj ho poob peb Hmoob li kev cai dab qhuas tsis paub qeej paub dab tsi li, tsam nyuaj nyuaj li cov me nyuam li. Es tej hnub khoom no thiab no ces koj muaj rab qeej me lawm kuv qhia koj los na. Hais li ntawd ces Thaj Yeeb kuj los teb awm awm thiab xwb, tab sis sij hawm dhau mus dhau mus los Thaj Yeeb kuj tsis quav ntsej txog dab tsi li no ntag. Ces niag txiv yeej tsis pom qab yuav los muab qeej los mus qhia Thaj Yeeb li. Nws kuj tshuab nws ib leeg, xws li Thaj Yeeb los kuj tshuab nws rab niag ncas ntawd txhua txhua hmo tom qab no thiab xwb. Ces txij li thaum hais tias niag uas Thaj Yeeb thiab Nkauj Sua nkawd twb los mus ua nkauj ua nraug li thaj tsam li ob lub hlis. Nyob rau lub sij hawm thaum no ces Thaj Yeeb ntawd twb tseg tsis tau Nkauj Sua li lawm. Nws txoj kev nyob txhua txhua hmo ces nws twb tsis xav los mus nyob nraum phab ntsa li. Tab meeg mus nrog Nkauj Sua nyob thiab Nkauj Sua twb tawm tuaj, ob niag yeej tuav tes thiab pheeb rawv ntawm uas phab ntsa xwb no na. Ces ob niag twb sib sib swm li ntawd, ces niag niam thiab niag txiv ntawd uas yog Nkauj Sua niam thiab Nkauj Sua txiv ntawd, ob niag mam li mloog tau hais tias ua ciav ib niag ntu no es cia pheej hnov Maiv cas pheej tawm tawm los mus nyob ntawm uas qhov rooj ntawd ib tag ib tag hmo mas rov qab los mus pw xwb, es yog Maiv pheej tham leej twg ne no na. Ces nyob rau ib niag hnub lawv kuj txawm mus ua teb. Lawv twb ua teb los mus nto rau puag pem uas luag teb tshav tshav kub kho kho lub siab kawg nkaus. Lub hnub ci ci thiab tshav kub mob mob kawg nkaus, huab cua tuaj nplawm txias xwb, kab noog quaj zom zaws. Ces niag niam thiaj los mus noog rau niag ntxhais tias, Me ntxhais, ua li cas txhua txhua hmo es cas koj niam pheej nrog ib tug hluas tej los mus nyob rau puag nram tej qhov rooj es koj mam los pw xwb es koj yuav sim tham los nrog muaj tus lawm los yog ua cas no na? Ces niag ntxhais thiaj los mus teb rau uas niag niam tias, Niam, niam muaj tus li os. Cov niag Hmoob lam tuaj nrog yus nyob hais lus hmo puav tso dag tso luag kom xob laj laj nyob xwb os no na. Niag niam thiaj rov qab los mus noog txiv hais tias, Maiv, es koj pheej nyob nyob ob peb hmo no koj nrog tus hu li cas thiab? Nws niam nws txiv leej twg na, leej twg tus tub no na? Ces thaum ntawd no ces niag ntxhais Nkauj Sua tsis kav puas chawj thiab, tseem los mus qhia niag niam hais tias, Niam, nws yog leej twg na? Niag ntawd yog tus uas tub Hmoob Xyooj es lub npe tias Thaj Yeeb xwb, es nws txiv hu li Muas, ho nws niam hu li Seev no na no na. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces niag niam txawm los mus noog txiv hais tias, Maiv, es cas koj tsis nrog lwm tus nyob, koj tseem nrog uas lawv yim Hmoob ko nyob thiab na? Niag ntxhais thiaj los mus teb kiag hais tias, Niam, es ua li cas os? Es kuv saib kawg li Thaj Yeeb lawv thiab ib tsev neeg uas zoo thiab ne. Nws tuaj nrog kuv nyob tau peb hmo no nws twb hais lus zoo zoo thiab, nws twb yog ib tug uas txawj txawj xav kawg nkaus. Nws hais lus rau yus txhua zaum mas nws xav tag nws mam hais xwb, es cas koj hais li ko na? Ces niag niam thiaj los mus teb txuas ntxiv rau niag ntxhais hais tias, Maiv, yog tias koj nrog lwm tus nyob mas nyob, tab sis yog koj nrog tus ko nyob xwb ces tsum nawb. Kuv hais rau koj tias koj nrog tus ko nyob xwb no ces thov koj tsis txhob nyob lawm, txawm neb nyob mus yeej tsis muaj nqis dab tsi li lawm os no na. Ces niag ntxhais thiaj li txawm los mus noog noog los niag niam thiaj li hais tias, Li ntawd xwb los mas, kuv ua niam kuv yug tau koj tsis pes tsawg leej, koj tib leeg thiab xwb, ces kuv hais no rau koj xwb os. Koj tso tseg nawb, yog koj tham tus tub ko xwb los yim Hmoob Xyooj lawm xwb no ces koj tsum nawb, txij no mus koj txhob nyob lawm thiab os no na. Ces txij thaum ntawd los no ces niag niam hais mas kuj tseem hais rau niag ntxhais thiab xwb. Ces dhau li ntawd los thiab los niag uas Thaj Yeeb ntawd yeej niaj hmo rov qab tuaj mus nrog uas niag uas Nkauj Sua nyob txhua txhua hmo thiab xwb. Ces niag niam thiab niag txiv ntawd kuj tsis pom qab yuav ua li cas thiab, rau qhov hais tias ua li cas los yog ob tug me nyuam thiab xwb los ces niag niam thiab niag txiv laus lawm thiab tsis paub yuav hais li cas. Xav tias hais tas thiab tus ntxhais yuav mloog lus los ua cas tus ntxhais tsis mloog li thiab. Twb dhau los mus tau ib niag ntu puag tom qab no thiab. Ces niag niam thiab niag txiv ntawd thiaj los mus sib tham. Niag niam thiaj los mus rau niag txiv hais tias, Thaub, ua cas wb tus ntxhais es xav ntshe nrog twg nyob no es tseem nrog niag uas yim niag Hmoob Xyooj uas phem phem puag tid nyob xwb, yim niag Hmoob khaub khaub huam ntau ntau neeg tid nyob xwb. Ces niag txiv thiaj los mus hais tias, Koj twb noog nws lawm, nws nrog twg nyob tiag tiag mas? Niag niam thiaj los mus teb ntxiv hais tias, Thaub, nws yuav nrog leej twg nyob na? Hais tsis nrog niag yim Hmoob Xyooj tid es muaj peb niag phauj no ntau xwb los mas. Yim Hmoob Xyooj pluag pluag txom txom nyem puag tid xwb a. Nej yim plaub ntug thiab nej yim yoob ncuab xwb los mas no na. Ces niag txiv thiaj los tias, Koj niam, ua li cas koj twb paub li ko ces koj tsis hais nws, tsis pub nws tham li lawm na. Nyob nyob mus yog tias koj tseem cia nws yuav thiab ces ntshe wb tag kev cia siab li os. Tsis txim txiaj thiab, ib pliag kuv rho qws rau neb ob niam tub ntag no na. Ces niag niam thiaj los hais tias, Koj tsis nrog kuv hais ces kuv hais niam tau cas na. Ob hnub ib kuv twb hais thiab ces cem tag los ua dev li qub xwb las. Koj ua txiv koj tsis hais thiab os no na. Nyob rau ib hnub tom qab no xwb, niag niam thiab niag txiv nkawd saib los ua ciav ob niag ntawd pheej tsis tso tseg li, niaj hmo tuaj nyob ua ke xwb. Ces ib hnub tom no, niag niam thiab niag txiv twb ua ke nraim tuaj taug kev rau puag tim uas yim Hmoob Xyooj tim no, tuaj los mus ntsib uas Thaj Yeeb niam thiab txiv. Ces ob niag thiaj los hais tias, Hais li no rau neb na, hais rau neb ob tug laus, kom neb hais neb tus tub thiab, es tsis txhob tuaj tuaj mus nrog wb tus ntxhais nyob lawm. Txawm yog tias nyob mus ntxiv los wb yeej tsis pub nej tus tub los mus yuav wb tus ntxhais li. Nej tsob Hmoob no niag phem phem thiab niag ntau ntau neeg li, peb tsis pub peb cov ntxhais yuav nej cov tub lawm. Peb ib tug phauj los mus yuav nej cov tub xwb ces twb txaus dhau lawm. Peb tsis xav kom los mus yuav ib tug ntxiv, yuav txij peb tus phauj tas los nej muab tsim tsim xwb ces tau lawm, tsis pub yuav ib lwm tus lawm thiab no na. Tsuas los muab niag niam thiab niag txiv uas yog Thaj Yeeb niam thiab txiv nkawd cem cem li ntawd. Ces ob niag kuj los mus hais tias, Li ntawd los mas, ces wb mam li hais wb tus me tub os no ntag. Ces ib tsam tsaus ntuj xwb no ces niag tub uas yog Thaj Yeeb ntawd noj hmo tag xwb ces yeej tu tu cev zoj zeeg thiab hnav khaub ncaws zoj zeeg lawm. Ces niag niam thiaj los hais tias, Me tub, es koj pheej niaj hmo ploj xwb es koj mus nrog leej twg nyob tiag, koj sim qhia niam ib los so no na. Ces niag tub thiaj los hais tias, Niam, kuv ces nim nyob muaj tus na, hais tsis neeg hluas ces hmo qhov hmo qhov xwb las a. Ces niag niam thiaj los qab hais txuas ntxiv hais tias, Me tub, txhob hais li ko, kuv twb paub lawm. Zaum no yus loj loj lawm yus ua dab tsi yus txawj xav thiab, ua dab tsi los tsis txhob mus zais cov laus thiab. Puas yog koj pheej mus tham lwm tus ntxhais Hmoob Vaj uas pog tid na? Ces niag tub thiaj los mus hais tias, Niam, yog kawg mas es leej twg hais rau neb thiab? Ces niam thiaj los mus teb tias, Tub, puag ta thaum uas koj tsis nyob lawm, koj tus hluas nkauj niam thiab txiv nkawd twb taug kev tuaj mus hais thiab cem wb hais tias kom wb hais rau koj lub pob ntseg thiab, es txij no mus txwv tsis pub koj mus tham lawv tus ntxhais lawm. Txawm yog koj mus yuav thiab yuav mus tham tau yav tom ntej los lawv yeej tsis pom zoo tsis pub koj yuav los ua peb tus nyab li, yeej tsis muaj nqis dab tsi li, es koj tsis txhob mus lawm na. Puag ta lawv twb muab wb cem cem li twb txaj muag txaus lawm tsis txhob mus yuav lawm no na. Ces niag tub thiaj li mus hais tias, Niam, es ua li cas na, ua cas los tsis pub kuv tham thiab, es yog ua cas tiag tiag? Ces niag niam thiaj li mus hais rau niag tub no hais tias, Me tub, tej zaum nej cov yau xwb nej tsis paub xwb os. Peb cov laus no peb thiaj paub xwb, es lawv twb tsis pub lawv tus ntxhais rau yus yuav thiab yus tham ces yus txhob mus mog. Ua ib siab es khiav tawm rau tus ntxhais lub sij hawm thaum ntxov no, tsam pliag lwm hnub yeem ntev ces neb yeem mob siab xwb. Es kuv ua niam kuv hais rau koj es koj ho yuav thiab mog, es txhob mus lawm os. Tsam lwm hnub ces mob mob siab los koj mob ces yuav zoo li wb mob thiab, wb pab tsis tau koj es koj txhob mus lawm na no na. Los niag tub yeej tsis quav ntsej thiab, niag tub kuj xav hais tias, Tej laus ces ntshe lam hais xwb os, tsis lam muaj dab tsi no ntag. Los niag tub yeej tsis mloog thiab, yeej rov qab los mus nrog lawv tus ntxhais no nyob txhua txhua hmo li qub. Ho lawv niam thiab lawv txiv los kuj tsis pom qab yuav cem thiab no lauj, rau qhov tias ob niag kuj cem cem thiab hais rau niag ntxhais lawm ces ob niag xav tias ntshe tej zaum niag ntxhais yuav mloog lus thiab, ces ntshe tej zaum kuj yog niag ntxhais kuj nrog lwm tus nyob los kuj tsis paub thiab no na. Ces ob niag twb nyob nyob li ntawd tau ib niag hli puag tom qab thiab ces ob niag sib sib swm sib tseg tsis sib tau li. Nyob rau ib hmo ntawd, Thaj Yeeb thiaj li hais rau Nkauj Sua tias, Nkauj Sua, ua ciav wb niam ua nkauj ua nraug es wb niam sib sib hlub, kuv niam nco nco koj es tseg tsis tau koj lawm os. Kuv xav kom txhua txhua tag kis kuv tsim los es muaj koj nyob ntawm kuv ib sab xwb. Zoo li kuv mloog tau hais tias kuv lub neej no yog kuv tsis muaj koj ces ntshe kuv tsis pom qab nyob lawm. Txawm yog tias twb muaj koj nyob los mus koom zej koom zos los ua li cas kuv mloog tau tias lub sij hawm kuv nyob ib leeg thiab kuv rov qab mus tsev mas nws yog ib lub sij hawm uas ntev tshaj rau kuv lawm. Kuv mloog tau tias zoo li kuv xav coj koj mus nrog kuv nyob lawm os. Es koj xav li cas thiab? Yog hais tias kuv xav coj koj mus nrog kuv nyob no koj ho puas tau npaj txhij thiab koj puas npaj siab kam los mus ua kuv nyab no na? Ces Nkauj Sua thiaj los mus teb rau Thaj Yeeb tias, Thaj Yeeb, koj hais tiag los hais dag? Kuv xav tias ntshe yog kuv xwb es thiaj xav li ntawd no. Ua cas koj xav li kuv thiab? Kuv los kuj ib yam thiab os Thaj Yeeb. Kheev lam hais tias tiam no txoj hmoo muaj thiab, koj ho hlub thiab nyiam kuv tiag tiag no ces kheev lam koj ho lam coj kuv mus nrog koj nyob ces kuv yeej mus thiab los mas no na. Ces Thaj Yeeb kuj los hais rau Nkauj Sua tias, Nkauj Sua, yog koj ho muaj lub siab xav li ko thiab koj ho txaus siab txiav txim siab kam yuav kuv no ces cia kuv mus hais kuv niam tso es, thiab kuv txiv nkawd, yog nkawd kam no ces kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob no na. Ces hmo ntawd ob niag kuj sib sib tham txog ob niag txoj kev sib yuav thiab ob niag kuj zoo siab tsis txawj tag. Thaj Yeeb kuj rov qab los mus tsev. Nyob rau ib hnub tom qab Thaj Yeeb thiaj los hais rau Thaj Yeeb niam thiab txiv hais tias, Niam thiab txiv, zoo li neb los laus lub zus lawm thiab ho kuv los muaj hnub nyoog zuj zus lawm thiab. Es zaum no kuv twb tso tsis tau kuv tus hluas nkauj tseg lawm. Yog neb ho npaj txhij thiab neb ho kam no ces xav hais neb ob tug laus tso es kuv yuav mus nrhiav poj niam coj nyab los nrog peb nyob no, los mus pab peb ua noj ua haus thiab peb thiaj maj yeej no na. Ces niag txiv thiaj los hais rau niag tub tias, Me tub, nyob ntawm neb cov hluas xwb los mas, tsuas neb ho txawj nrhiav tau nyab no ces yeej meem mus nrhiav los ntag na. Kuv ua txiv kuv tseem nyob nraim nroos lawm no es koj txhob poob siab txhob me siab thiab. Koj coj los hnub twg ces kuv yeej pab thiab kuv yeej npaj rau koj hnub ntawd ntag os no na. Niag tub thiaj txawm zoo siab. Ces niag niam thiaj los teb ntua hais tias, Me tub, koj tus hluas nkauj uas koj xav yuav los ua nyab no es koj sim qhia niam soj yog tus twg os, txhob hais tias yog lawv tus ntxhais Hmoob Vaj puag tid thiab no no na. Ces niag tub thiaj los hais rau niag niam hais tias, Ub niam, hais tsis niag ntawd xwb los mas, txij thaum kuv loj hlob los luaj li no ces kuv tsis xaus nws ib leeg xwb los mas no na. Ces niam thiaj los hais rau niag tub hais tias, Me tub, es niam twb hais koj rau ob hnub puag nram ntej tas los ntawd lawm ne, hais tias kom nws ua ib siab mog es tsis txhob nco txhob quaj thiab ua ib siab tso tseg, lawv twb tsis pub koj tham lawv tus ntxhais no ne. Ces niag txiv thiaj los hais tias, Neb pheej sib tham li ko muaj dab tsi tiag tiag mas? Tsis yog tus hluas nkauj uas nws mus yuav no yog tus uas lawv tus ntxhais hnub i ob niag niam txiv Muaj Vaj tuaj muab wb cem cem nram tsev xwb los no na. Ces niag niam thiaj li hais tias, Hais tsis los mas koj txiv, nws muaj leej twg no na, me tub ces tsis tham niag ntawd xwb lawm no na. Ces niag txiv thiaj li hais rau niag tub hais tias, Ub, me tub, es kuv xav ntshe yog koj yuav mus tham thiab yuav leej twg tus ntxhais no, es ua cas tseem yog niag ntawd thiab? Es ob hnub i koj niam tsis hais rau koj los cas, koj tseem yuav mus yuav thiab, lawv twb tsis pub koj yuav ne no na. Ces niag tub thiaj li hais tias, Ub, niam thiab txiv, thov thiab, txawm li cas los yog lawv xwb es thov neb txhob los mus txwv thiab txiav, thov neb zam kev dav. Yog neb zam kev lawm thiab no ces twb tag ib qho lawm, tshuav ntawm lawv lawm xwb. Mam li mus thov lawv ces lawv zam ces twb tag kiag lawm. Es yog neb tseem los mus thaiv thiab txwv thiab, lawv los tseem thaiv thiab txwv thiab, wb yuav ua cas sib tau? Es wb txoj kev hlub es tsis muaj nqis li los? Es tiam neej no sim neej no wb txawm tsis muaj cai los mus sib yuav li cas? Es kuv yug los no kuv txawm tsis muaj cai los mus tau tus neeg kuv hlub li los? Ua cas lub ntuj no tsis ncaj ncees li thiab no na? Ces niag txiv thiab niag niam thiaj li tias, Ub, me tub, koj yeej hais yog lawm os, txoj kev hlub no ces leej twg xav tau tus yus nyiam xwb. Tab sis vim yog hais tias peb cov laus tau ua plaub ua ntug nyob rau yav ntuj qub qab tas los ntawd, tas los ntawd, cov txiv hlob cov yawg ntawd kuj los mus yuav tau lawv ib tug ntxhais Hmoob Vaj puag tid los, kuj tsis them nqi taub hau thiab, kuj tau los mus muab lawv tus uas ntxhais Hmoob Vaj ntawd ntaus ntaus thiab. Yog li ntawd lawv kuj tsis nyiam peb tsob neeg no lawm. Es yog li ntawd thiab lawv thiaj li txwv txwv peb li no. Es koj niam wb twb hais rau koj ob hnub nram ntej lawm, es yog koj ua tau ib siab no ces kom koj ua ib siab no ne. Koj pheej tsis ua ib siab los txog hnub no koj thiaj tso tsis tau koj thiaj zoo ko ne no na. Ces niag tub thiaj li hais rau niam thiab niag txiv hais tias, Niam thiab txiv, txawm li cas los kav puam chawj os, twb los txog li no lawm, zoo thiab phem los ntshe kuv ua tsis rov qab lawm. Kuv yuav los mus ua kom tau thiab, kuv yuav tsum yuav yuav kom tau lawv tus ntxhais xwb thiaj li tag, yog tsis li ntawd ntshe kuv yuav tsis paub ua neeg nyob thiab tsis pom qab mus yuav lwm tus uas tsis yog nws no na. Yog li ntawd niag niam thiab niag txiv thiaj li hais tias, Me tub, wb tsis txawj yug es wb niam yug tau koj ib leeg xwb. Yog tias koj ho ntshaw thiab koj tsav nco tag npaum ko los wb kuj tsis pom qab los mus txwv txiav koj. Tab sis seb koj puas muaj peev xwm los mus hais thiab coj tau lawv tus ntxhais los xwb. Yog hais tias koj coj los tau thiab koj hais tau lawv kam lawv yeem no ces ntawm wb yeej tsis hais li cas los mas. Wb yug tau koj ib leeg xwb es wb kuj yuav koj lub siab los yeej tau thiab kawg os no na. Ces niag tub ntawd dim plhuav ntawm niag niam thiab niag txiv, niag tub thiaj zoo zoo siab tag zog. Nyob rau hmo ntawd, niag tub ces tuaj ntxov li thaj tsam li hais tias neeg pib los teb xwb ces niag tub tuaj txog lawm. Niag tub tuaj txog, niag tub thiaj los hais rau uas niag uas ntxhais uas yog niag Nkauj Sua hais tias, Nkauj Sua, kuv tuaj no ces kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob lawm xwb tiag. Koj puas paub tias hnub no ua li cas lub ntuj ho tshav tshav thiab tsis muaj ib qho huab li? Twb yog vim yog hais tias kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob los mas no na. Ces Nkauj Sua thiaj los teb rau uas niag tub uas Thaj Yeeb hais tias, Thaj Yeeb, ua cas koj niam zoo siab tag npaum ko es koj twb hais koj niam thiab koj txiv nkawd kwv twb kam lawm los? Thaj Yeeb thiaj los teb hais tias, Txhob txhawj os, kuv niam thiab kuv txiv nkawd yog ib tug neeg nkag siab kuv, nkawd tsis ua nyuab rau kuv los las. Yog hais tias koj xav tias kuv yog koj tus uas nraug vauv thiab no ces los kuv tuav koj tes wb yuav mus wb tsev os no na. Ces Nkauj Sua thiaj los hais tias, Ub, Thaj Yeeb, tsis tau os. Hnub no kuv niam thiab kuv txiv nkawd es twb mus teb lawm es nkawd tseg qaib tseg npua rau kuv pub thiab kuv ua hmo tos nkawd. Yog kuv cia li lam nrog koj mus lawm thiab ib pliag nkawd los txog, vaj tse sw sw niab thiab qaib npua los los tsev thiab tsis tau pub qaib pub npua, tsis muaj tus ua hmo rau nkawd noj, ces ntshe nkawd yuav cem cem kuv thiab es koj tos, koj tos ib chim es cia kuv ua hmo rau peb noj es yuav pw ntawd tas lub caij nyas wb niaj hmo nyob ces wb mam mus xwb os no na. Ces Thaj Yeeb nws kuj tias, Tsis ua cas li los mas, yog koj xav li ko thiab ces cia kuv mam pab koj ua hmo noj no ntag. Ces nyob rau hmo ntawd no ces Thaj Yeeb kuj txawm nrog Nkauj Sua ob niag ua ke nraim mus nqa dej rau puag nram tej kwj ha thiab pub npua mas ib tug mas niam nqa ib thoob nqa ib thoob, ua zaub ua mov ua ke los los sem. Ua cas twb tav kiag lub caij thaum hais tias neeg los teb los zom zaws yuav tag ntawd, mam li pom uas Nkauj Sua niam thiab txiv nkawd taug taug kev tom los. Ua cas los txog ntawd xwb cas pom Thaj Yeeb mas ua hauj lwm fab fo rau qhov txhia chaw thiab no ntag. Nrog lawv tus ntxhais ua hauj lwm fab fo xwb, ob niag ces ua qhov muag dub nciab twb tsis hais Thaj Yeeb ib los li. Los Thaj Yeeb ces los mus teb teb hais tias, Ub, niam thiab txiv, neb twb los lawm los? Neb los thiab ces txo nra es peb yuav noj hmo no na. Ces los mus ua tib tug ua dev leg ntawd thiab. Ces lawv mus rau rau mov rau lawv noj, hu hu niam hu txiv noj hmo tag, ces ob niag kuj tsis pom qab ua cas, ob niag tseem nce chaw pw thiab. Ces niag txiv thiaj los mus hais rau niag niam tias, Me thaub, ua cas koj tsis hais koj tus ntxhais li, yuav muaj plhus thiab ua dev leg ntawd tsis paub txaj muag li. Tag kis mus mas hais thiab cem lub pob ntseg na, tsis pub ua li no lawm. Ua cas tsis saib wb ua niam ua txiv li, tab meeg tuaj ntag no na. Ces niag niam thiaj los hais rau niag txiv tias, Yog koj txiv, niam paub ua li cas na. Tej ntxhais no ces yug tau lub cev xwb es yug tsis tau lub siab os. Nws ua li cas los ua nws nyiam xwb, niam hais tau thiab na. Koj los tsis nrog kuv hais thiab los mas. Thaum ntawd mas ob niag kuj tseem tham lus xuj xuav nram uas lub qhov rooj no. Ces niag niam thiab niag txiv nkawd txawm pw tsaug zog lub hli lawm. Ces ua cas twb tas lub caij uas niaj hmo los pw ua cas ntsiag to xwb, tsis hnov ob niag ua suab sab qhov twg li. Niag niam thiaj los mus hu tias, Maiv, Maiv, koj twb pw los tsis tau na, txhob nyob lig lig thiab es kav tsij kaw qhov rooj los pw los mas. Tsam tag kis yuav mus teb thiab es ho sawv lig lig os npaj tsis tau no na. Rov qab hu hu li qub los ua cas ntsiag to xwb. Hu npaum li cas los ntsiag to xwb no ces niag niam thiaj tias, Koj txiv, ua cas Maiv mus twg ne? Txhob hais tias mus ua dog dig lawm thiab no. Ces niag uas txiv ntawd txawm los teb rau niag niam hais tias, Koj kav tsij mus xauj nyob mus caum los me, ib pliag ua li cas thiab koj lav os no na. Ces niam mam li tawm los mus xauj nram txaj na ua cas twb tsis kho chaw li thiab. Mam mus txog nram lub qhov rooj ua cas muab qhov rooj qos rau xwb, tawm mus nrauv xauj qhov xauj qhov ces tsis pom li lauj. Ces niag niam mam rov qab los mus nkag rau tsev tias, Thaub, koj tsis sawv los ces ntshe koj tus ntxhais ces tsis caum lawv lawm os no ntag. Ces niag txiv mam li sawv khawv khuav rov los thiab ces ub, niag txiv thiab niag niam tias, Ub, tsis tau lauj, tam sim no ces tsis kawg raws thiab caum lawv tus tub lawm xwb os no ntag. Ob niag txawm kwv qws thiab taws tsau tuaj ncaj nraim rau pog tim uas Rhab Yeeb lawv tsev no. Ua cas txog tim no xwb no ces ub, ces niag niam thiab niag txiv ntawd txawm tab tom muab lwm qaib twb yog nkag hauv tsev txog tes thiab. Ces niag niam tuaj txog xwb ces niag niam tuav nkaus niag ntxhais tes ntag, xuas rab qws ntawd xa ua nws thaj yeeb thiab niag me hauv caug thiab tej plab hlaub ces doog tas li, rub kiag los tsis pub yug li no ntag. Thaum ntawd ces thaj yeeb ces quaj dai lias thiab pe zog niag niam no ntag. Ces niag niam thiaj los mus cem kiag hais tias, Me tub, kuv twb hais rau koj tag li ob peb hli nram ntej no ne. Kuv twb hais tias txawm hais tias neb yuav sib hlub npaum li twg, kuv tus ntxhais Nkauj Sua thiab koj yuav muaj kev hlub loj npaum li cas los txog thaum kawg peb cov laus yeej tsis pub neb los mus sib yuav no ne. Nej tsev neeg ib tsev neeg uas phem thiab yog ib tsob noob uas nplaum, ib tsob noob ntaus poj niam thiab tsim poj niam heev, ntaus tsis ntshai tuag tsis txuag siav li. Yog li ntawd thiab kuv twb hais koj ob peb hnub nram ntej lawm, kom neb kav tsij tso tseg, txawm neb yuav sib hlub npaum li cas los peb yuav tsis pom zoo neb sib yuav. Ua ciav neb tsis mloog lus li. Ces thaum ntawd Rhab Yeeb thiaj los mus teb hais tias, Niam thiab txiv, thov neb thiab, wb sib hlub dhau lawm wb tseg tsis sib tau thiab tso tsis sib tau. Wb zoo li ib tug neeg thiab ib txoj sia lawm xwb. Txawm zoo li cas los tej ko es xav tias yav tas los thiab cov laus xwb es txhob muab xav rau peb thiab. Es kuv twb coj laus los lawm thiab ces txawm li cas kuv yeej yuav hlub kom tau Nkauj Sua xwb. Es thov koj thiab tso Nkauj Sua los rau kuv thiab, txhob ua li ko, kuv tsis kheev nws mus no na. Ces niag txiv ntawd thiaj los mus rub kiag niag niam thiab Nkauj Sua tes rau tom no. Niag txiv thiaj los mus cem nkaug tes nkuav hais tias, Neb ob tug laus ntawm ko na, ua li cas wb twb hais rau neb peb plaub caug hnub nram ntej tas los ntawd, ua cas neb tseem tsis hais neb tus tub thiab? Tseem cia neb tus tub tuaj mus ua dev leg puag tom wb vaj wb tsev thiab, tuaj mus wb tus me ntxhais coj los li no lawm thiab. Neb tsis yog neeg tsis muaj siab muaj ntsws los cas? Nej tsob neeg thiab peb tsob neeg no twb ua yeeb ncuab thiab ua pob caus los lawm ntev ntau xyoo tag npaum li no, ua chaw dub muag tsis txawj tag, twb tsis xav sib ntsia li lawm na. Ua li cas tej me nyuam no neb tseem tsis hais thiab? Neb tseem coj kom los sib cob kom los sib tau thiab. Txawm yog tau kiag los ntshe peb tsis zoo siab thiab tsis xav tsa ncauj los hu neb ua poj cuag yawg cuag lawm. Txij no mus txwv tsis pub neb tus tub tuaj tom peb li ntag nawb no na. Ces ub, niag niam thiab niag txiv nkawd tsis pom qab ua cas, niag txiv thiaj li hais tias, Ub, txhob ua li ko thiab. Txawm li cas los xav hais tias tas los es tag los lawm xwb, peb cov laus xwb. Es ntawm no yog me tub me nyuam ces lawv sib sib hlub thiab sib sib ntshaw los ces lawv ho sib tau thiab sib yuav raws li lawv lub siab xav thiab os mog. Es thov koj thiab, txawm yav tas los peb tsob neeg no ho tau mus ua txhaum li cas rau nej thiab los ho xav tias yav tas los lawm xwb, es txij no mus es peb rov qab los sib hlub li qub os mog no na. Los thaum ntawd Nkauj Sua txiv thiaj li hais tias tsis tau na, tej no ntshe yuav nyob hauv peb lub siab mus tag ib txhiab ib txhis xwb, yeej tsis muaj hnub uas yuav ploj mus li lawm. Kav tsij cheem nej tus tub kom zoo tsis pub tuaj tom peb li. Yog hnub twg tseem rov qab tuaj los mus coj peb tus ntxhais no peb tus ntxhais nyob, ces peb pom, ces yog txaus ntaus peb yuav ntaus, txaus khi peb yuav khi lawm xwb. Kav tsij muab nws tuav cia kom zoo. Ces txawm muab Nkauj Sua rub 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 plam plhuav los rau puag tom no lawm xwb. Ho Thaj Yeeb ces quaj tuam taw cuag nkaus me nyuam yaus, quaj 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 li ntawd. Niam thiab niam txiv thiaj los plhws uas Thaj Yeeb taub hau tias me tub, kav liam kav puam chawb os mog. Txawm lawv tsis kam tus ntxhais rau yus yuav lawm los ua ib siab os, koj tseem hluas hluas thiab, es nws mam li mus nrhiav saib puas muaj ib tug twg los mus haus thiab, nws ho puas nyiam raug es mam li mus yuav los mus ua nyab. Poj niam hauv peb zej peb zos hluas nkauj tseem tshuav coob tshuav ntau, kuv tus me tub tseem hluas hluas thiab, es nws mam ua ib siab na os mog, txhob nco lawm. Txawm yog yuav nco nco thiab hlub hlub koj tus hluas nkauj npaum li twg los lawv niam lawv txiv twb tsis pub koj los mus yuav lawm es ua ib siab nawb os mog no na. Ob niag txawm muab rub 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 plhws plhws coj los mus pw rau hauv tsev thiab muab dej los mus ntub ntub niag tub. Saib tej niag ncej puab ces twb mas niag niam tais muab ntaus ua nws ntsuab tag lawm thiab. Dhau li ntawd tom qab no ces Nkauj Sua ces yeej quaj quaj nyob twj ywm hauv tsev xwb, tsis pom qab yuav ua dab tsi li, seev yees xwb. Niag niam thiab niag txiv nkawd no ces saib xyuas zoo tshaj plaws ntag, tsis pub dhau ntawm qhov muag li. Thaum twg ploj thiab no ces caum xwb no ntag. Ho nyob xws li ntawm uas Thaj Yeeb los nco nco Nkauj Sua thiab, tab sis niam thiab niag txiv nkawd ces nkawd kav chawj thiab es tsis tham los mus khoo li, saib nws ua li cas xwb. Ces Thaj Yeeb ces yeej ncig yuj yeev xwb no lauj, tsis pom qab li cas, kho kho lub siab tsis txawj tag. Tej hnub ces niam tuaj phab zas phab zas los mus tej txoj kev uas ze ze Nkauj Sua ntawd seb ho puas pom Nkauj Sua ib vuag ib vuag seb ho puas zoo lub siab. Txawm mus pes tsawg zaus thiab pes tsawg thib los ua cas tsis muaj txoj hmoo thiab niam tsis pom Nkauj Sua ib zaim muag li, es kuj rov qab los lawm thiab xwb. Nyob rau lub sij hawm thaum tias Nkauj Sua thiab Thaj Yeeb nkawd tseem los mus so ob lub siab thiab los mus ntoo mob li ntawd, ces thaum no ces Nkauj Sua kuj tsis xav tawm mus dab tsi li, nyob hauv tsev twj ywm xwb. Ho Thaj Yeeb los mus ncig li tsis pom Nkauj Sua ces kuj los nyob twj ywm tom tsev ncig yuj yeev xwb. Kho kho Thaj Yeeb lub siab, Thaj Yeeb thiaj li pheej taij pheej taij kom Thaj Yeeb txiv los mus qhia qeej rau Thaj Yeeb. Ces tom qab los no thiab no ces Thaj Yeeb txawm rho los mus ib tug uas txawj txawj qeej thiab tshuab qeej rau zoo zoo kawg nkaus li lawm. Ces txhua hnub txhua hmo ces Thaj Yeeb ces yeej los nyob ntawm uas sab niag qab tsib taug ntawd tshuab qeej ntawm tsheej tag hmo, kho kho lub siab. Txhua txhua hmo niam tshuab tshuab li ntawd seb lub niag saub qeej ntawd ho puas nrov thiab deeg tuaj mus txog puag tim Nkauj Sua lawm. Mas cov niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob rau ntawd mas lawv yeej pw pw tsheej tag hmo los ua cas phooj no lub suab qeej kho kho siab, ces lawv ces yeej pw tsis tsaug zog li no na, lawv yeej mloog rawv thiab. Lawv thiaj li tias, ua li cas leej twg tus tub los yog leej twg tus txiv ua cas txawj tshuab qeej ua luaj es nim yuav tshuab kho siab tag npaum li no li, nim ua rau peb pw tsis tsaug zog li. Ces twb tsheej tag hmo los tej tug txiv tsev tej tug niam tsev tej yim Hmoob tseem sawv los mloog mloog lub suab qeej ntawd no na. Rau qhov Thaj Yeeb ces kho kho siab thiab nco nco Nkauj Sua ces tsis pom qab yuav ua li cas, ua li cas los cov laus niam txwv txiav txoj hau kev tu tag ces Thaj Yeeb ces muab lub suab qeej ntawd tshuab los mus ua hnub ua hmo, tshuab tshuab tsheej tag hmo luag tej twb pw zej zog ntsiag tas ces mam zoo siab mam los pw. Tag kis xwb ces sawv ntxov ntxov los tshuab puag thaum qaib qua ib tsig ntawd ua nws pom kev txoog mam los mus noj tshais thiab xwb no. Nyob li ntawd rau ib niag ntu puag tom qab no xwb, ces ua cas tseem pom ib tug me nyuam yaus nqa tau ib tsab niag ntawv khiav khiav nqa tuaj rau Thaj Yeeb. Ces tus me nyuam yaus no txawm rau Thaj Yeeb tias, tij laug, peb tus niam laus ntawd es muab tau tsab ntawv no rau koj los mus nyeem thiab khaws cia. Es nws tias tom qab hais tias kom koj nyeem tag thiab no ces koj txhob tu siab rau nws no es nws tsis tos koj lawm no na, kuj rov qab khiav khiav lawm thiab. Ces Thaj Yeeb mam li muab kiag tsab ntawv no coj los mus nyeem cas ua cas ho txawm yog kiag Nkauj Sua tsab ntawd. Nkauj Sua thiaj los mus hais tias, Thaj Yeeb, hnub no nws yog ib hnub uas zoo li kho kho kuv lub siab thiab kuj txawm yog ib hnub uas mob mob kuv lub siab kawg nkaus li. Wb niam ua nkauj ua nraug sib sib hlub tsis sib tau puag thaum ub los txog tav ntuj no, los ua ciav koj niam ua ib puas lub tswv yim, kuv niam siv tag nrho ib txhiab txoj kev nco rau koj, los ua ciav cuag nkaus li tsis muaj txoj hmoo thiab, los xyov yog tias wb yug los xiam tiam lawm os. Ntshe wb yug los xiam tiam lawm, rau qhov tej laus lawv muaj yeeb ncuab, nej tsob neeg thiab peb tsev neeg tau muaj yeeb ncuab yav tas los dhau los lawm. Yog li ntawd thiab kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm ua li cas los nkawd yeej tsis pom zoo koj los nrog kuv nyob, kuv los nrog koj nyob, wb tsis sib tau li es. Los txog hnub no kuv mus ua kuv lub neej lawm nawb os mog. Koj nyob no ces saib xyuas koj tus kheej kom zoo thiab es koj mam li mus nrhiav ib tug neeg los hlub hlub koj tshaj kuv. Es yog kuv pom koj lub neej zoo xwb ces yeej cuag nkaus li kuv lub neej zoo thiab kuv nrog koj zoo siab lawm xwb os. Yog li ntawd thiab es koj nyob es koj mam nyob es kuv mus lawm nawb os mog no na. Ces qhov tseeb no ces twb yog uas Nkauj Sua lawv muaj ib tug dab laug tus tub tuaj mus yuav Nkauj Sua lawm xwb no. Ces thaum Thaj Yeeb hnov li no thiab no ces Thaj Yeeb kuj xav tias tej zaum Nkauj Sua lam hais xwb, rau qhov tias ntev ntev ob niag tsis sib ntsib, ces tej zaum kuj lam hais kom ua ob niag ntawd kom Thaj Yeeb mob mob siab es los mus saib Nkauj Sua xwb no na. Ces Thaj Yeeb thiaj li khiav khiav lawv tus me nyuam yaus ntawd qab los ua ciav mus txog rau puag tid, los ua ciav tib neeg mas coob coob kawg nkaus li, zoo li nyuam qhuav muaj ib pluag noj muaj muaj ceem tag. Thaj Yeeb thiaj li xauj xauj nram qab khav no rau puag pem uas lawv lub niag qab tsib taug na, saib niag qhov rooj ua ciav tseem pom lub sij hawm thaum hais tias lawv tab tom ntuas uas Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv es sawv los mus ua neej no na. Ces thaum ntawd Thaj Yeeb mam li ntsia no ua ciav Nkauj Sua zaum nrog ib tug tub hluas ntawd khi tes xov paj dawb paug xwb. Los mus ntuas ntuas ces ub, Nkauj Sua quaj quaj kawg nkaus. Nkauj Sua mam li ua uas laim muag ntsia tuaj nram no pom Thaj Yeeb. Ces Thaj Yeeb twb ib niag nkaum, Thaj Yeeb mam li rov qab khuv mus xauj ces Nkauj Sua yeej ntsia nruab nrub ntawm sab uas Thaj Yeeb nyob, tib tug kua muag ntws si thiab quaj quaj xam nuj nuam xwb. Ces Thaj Yeeb xav tias, Kav puas chawj os, ntshe tiam no yus txoj hmoo yeej los tsis txog lawm los ua cas, es los txog hnub no es yus tus neeg yus hlub twb poob ua luag tug lawm. Yog li ntawd thiab ces ntshe ua ib siab lawm xwb os. Ob hnub puag nram ntej, koj niam thiab koj txiv nkawd yeej hais yog lawm, ho kuv niam thiab kuv txiv nkawd los yeej hais tsis yuam kev lawm. Twb hais tias kom kuv ua ib siab, los cas kuv pheej tsis ua ib siab es kuv pheej quab yuam kuv tus kheej tuaj mus nrog koj nyob. Txog tav no es koj thiab kuv lub siab thiaj li mob tag npaum no. Txawm yog tias koj twb yuav mus ua ib lub neej los ua cas koj niam los kua muag ua luaj, ho koj twb yog luag tus lawm los ua cas kuv twb txawm mob mob siab. Es tej no ces twb yog vim kuv tsis mloog koj niam thiab koj txiv lus xwb os. Thaum ntawd kuv lam ntxov paub es kuv mloog ces ntshe hnub no koj sawv kev mus ua neej, koj twb yuav luag ntxhawb luag ntxhi, ho koj yog luag tug. Es tsim nyog tias kuv twb yuav nqa ib qho tuaj phij cuam thiab nrog koj zoo siab los ua cas kuv tseem mob siab thiab os Nkauj Sua. Es mam mus zoo koj nawb. Yog tsis muaj txoj hmoo ces kav puam chawj. Yog tias ho rau muaj txoj hmoo ces saib wb puas tau sib ntsib yag kev yag ncua es los mus ua nkauj muam nrog nus thiab Hmoob neej Hmoob tsav lawm xwb os mog. Ces Thaj Yeeb tseem quaj quaj, Thaj Yeeb rov qab los kiag rau puag tim no lawm thiab. Dua li ntawd los Thaj Yeeb kuj tsis paub hais tias xyov Nkauj Sua mus ua neej es zoo li cas lawm, rau qhov tias Nkauj Sua kuj mus yuav ib tug txiv uas yog lawv tus dab laug tus tub nyob rau ib lub zos deb tuj deb kev ncua ntev kawg nkaus li thiab. Nyob rau lub sij hawm thaum zoo li ntawd, ces Thaj Yeeb kuj rov qab tau los mus tsev. Los mus tsis ntev rau puag tom qab nej ib ntus no xwb los Thaj Yeeb kuj niaj hmo rov qab los mus tshuab qeej thiab, los mus rau rau siab kawm qeej uas Thaj Yeeb thiaj yam uas Thaj Yeeb tsis paub xwb. Tshuab tshuab qeej li ntawd rau yog kev yag ncua. Ces ib co niag laus thiaj li mus tias, Me tub, ua cas zoo li koj niam kho kho siab ua luaj li es koj niam niaj hnub niaj hmo tag kis sawv ntxov los mus tshuab qeej rau peb mloog xwb es niam kho kho peb siab thiab. Es koj tsis yuav poj niam los ua cas koj yuav nyob nyob ua tib tug nrog laus nkoos li ko na? Ces Thaj Yeeb thiaj los mus teb tias, Cov txiv hlob, zoo li yus no xwb es xyov tes mus yuav leej twg leej twg thiaj kam yuav. ntshe tiam no ces ntshe kuv lam nyob li no mus cas no na. Ces Thaj Yeeb txawm ua ib siab ua tib tug hluas nraug laus nyob li ntawd thiab xwb no. Es yog li ntawd nyob rau uas ntu no ntawm zaj no ces kuv muab tham coj los xaus rau qhov no xwb. Es kuv kuj vam thiab cia siab tias tej zaum yuav muaj tau kev lom zem rau peb ib tsoom phooj ywg los yog niam txiv kwv tij neej tsa uas nej caum kuv pib nram paus ti pem ntsis. Yog li ntawd lub sij hawm nyob rau yav tom ntej no, yog tias ho muaj nej ib txhia ho nyiam raug thiab ho xav los mus mloog no ces cia kuv mam li muab tham txuas ntxiv. Ho yog tias ho tsis muaj neeg nyiam raug los yog tsis muaj neeg xav mloog lawm thiab los ntshe kuv muab tham tso tseg li no lawm xwb. Muab hais tiag tiag lawm zaj no kuj tseem tshuav ib ntus los yog ob peb ntus txuas mus ntxiv thiab, tab sis kuj ntev ntev kawg nkaus li. Kuv yuav muab tham los mus xaus rau ib ntus mob mob siab thaum ob niag los mus ua nkauj ua nraug li no xaus rau qhov no. Es yog li kuv vam thiab cia siab hais tias tej zaum yuav tsim nyog thiab muaj tau kev lom zem rau nej no na. Es yog li vam thiab cia siab hais tias nej ua ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua. Sawv daws nyob zoo.